Ciao a tutti, oggi sono con Diana Ciao E ora stiamo a guardare l'anisomore treatment Quindi provate a rilassare Bravissima, con calma Brava Ok She came here for an issue about the cervical, so the neck and the hip Qual è la lanca che ti ha problemi? Questa Che problema senti sulla lanca? Che mi si blocca Ok, so she came here with a lock, so stuck We will unlock the hip and take care of the cervical No worries Perfect Abbandonatissima Brava Come va? Fastidio? No no Rilassa tutto Brava Un po' complicato ecco Allora Allora Ok Prova a rilassarti Bravissima Oh Vedi che ci siamo Bene We got it It was a bit hard Anche l'altra mi si blocca ogni tanto Sì? Sì Allora Piegati un attimo in avanti Ancora di più Vai Scendi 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 Con calma Brava Torna Su Ok Qui mi segna il bacino a sinistra Però tu senti il problema a destra E ogni tanto c'è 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 Vai di nuovo Vai Movimento Piano Piano Ok Sì Qualcosa che non va C'è Torna su Perfetto Adesso Vediamo Try to hold on tight to the ledge Right here Ok Come va? Bene Ok Un pochino più su Brava Controlliamo anche l'altra No This is fine Non vedi Oh Perfetto Questa si Sei Ho riempiato un botto Ruota da questo lato La trale Sì Sì E scendi più giù Brava Ok Vieni con calma Scendi Giù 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 Ancora più giù Basta Perfetto Ancora un pochino Brava Bene Così Adesso Più rilassata che puoi Brava Rilassa tutto Un attimo Comoda Ok Come è andata Bene Tutto bene Vedi che ci siamo Buono Che fatica Come mai Non lo so Ma ci sei caduta Una gamba Hai fatto Che ha avuto trauma Niente Che feel Che feel Something More Here On This Hip I got An idea Punch In giù Yes You can Hold Untight To the edge Right here Ok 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 Sì Adesso ci siamo Si Riprova Benissimo Tu rilassati Lascia cadere le gambe Abbandonale fuori dal lettino Yes Just drop your legs Fine Ok A bit more Drop your legs Fine Yes Perfetto Ci siamo Tutto bene Sì Vinizio Ok Lascia un po' cadere le gambe Brava Abbandona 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 Perfetto Brava Lascia Bene Stendi bene le gambe Perfetto Bravissimo Brava Abbandona Abbandona le gambe Bravissima Ok A bit more It's not It's not It's not going to work So we have to change the technique Perfetto Now relax Ok Ok Go Go Relax It's fine Yes We got it Bene Si va la gambe Benissimo Ok Vediamo Quest'altra parte Piega questa gamba Brava Ti rilassi Con calma Abbandona tutto Brava Perfetto Perfetto Non ci siamo Aspetta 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 It's hard Ops Ci sei Abbandona le gambe Rilassa No no Sul lettino Sul lettino Brava Abbandona Abbandona Oh Ci abbiamo fatta Tutto bene Tutto bene Questa era impegnativa Ok Perché poi io dormo molto storta Quindi Va parecchio Incriccata Va bene Facciamo più calma Abbandona tutto Oh E qui ci siamo Bene Abbandona Abbandona Basta Perfetto Ci siamo Found a tough spot Ok Now relax Yes Perfect Ok Well done Relax Ok Perfect Relax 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 Ok Wonderful Ci siamo Con un pochino Ok Come va Bene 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 Ok Adesso Vieni Così Sui comiti Ma Verso fuori Ok Lascia cadere la testa Perfetto Più rilassata Che puoi No no Qui rimani con le spalle Ok Più assi Shoulder Straight E lascia cadere Solo la testa Brava Solo la testa Solo la testa Abbandona la testa Brava Just drop your head Ok Relax Ok Benissima Con calma Ci siamo Vai Vieno Vieno Abbandona tutto Più rilassata Che puoi Brava Abbandona Abbandona Perfetto Ottimo Tutto ok E adesso Ancora più complesso Vieni proprio Sul Bordo fuori Puoi Proprio rilassarti Con le spalle Perché adesso Tengo io la testa Va bene Fai fare a me Con calma Bravissima Brava Perfetto Ok Ci sei? Bene Brava Perfetto Abbandona Abbandona Ah Brava Bravissima Perfetto Ci penso io Abbandona Abbandona Brava Perfetto Ottimo Alla grande Brava Alla grande Sì Sieni un po' più giù Ti stanno andando benissimo Braccia lungo i fianchi Ok E ci rilassiamo Testa da questo lato Con calma Perfetto Brava Rilassa Eccola Bravissima Rilassa Rilassa Ottimo Benissimo L'ultima Brava Ottimo Bene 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 Rilassati del tutto Brava Più rilassata che puoi Più rilassata che puoi Ancora una Fattibile? Si sopporta? Ancora una Brava Ancora una Ancora una Brava Ci siamo Si Vediamo un secondo qua Più rilassata che puoi Abbandonati Abbandona Abbandona Brava Con calma Più rilassata che puoi Abbandona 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 Brava Più rilassata che puoi Abbandona Ok Perfetto Lascia cadere la testa Più abbandonata che puoi Brava Abbandonatissima Perfetto Ok Come va? Bene Faticosa questa Eh L'ho sentita Si Rilassa A cavallo proprio Del lettino Quindi una qua E una là Ok E questa qua Ok Per tutte che stai carate Non è difficile No esatto Ok Adesso Mano qua Con dita incrociate Vai dietro Anche l'altra Brava Incrocia le dita Incrocia Incrocia le dita Bravissima Fermala Perfetto Perfetto Fermali Rilassata Abbandona Tutto Comoda Comoda Aspetta che ti aiuto io Fermali Piano Brava Ok Adesso Rilassa anche un po' Abbandona tutto Si Perfetto Rilassa Rilassa Brava Oh Ferma così Ci siamo quasi Rilassa tutto Completamente Brava Bravissima Ottimo Ci sei? Alla grande Ok Adesso Incrocia qui Braccia Rilassatissima Abbandonata Ispira Fuori l'aria Brava Oh Benissimo Ci siamo Ok Ok Brava Anche la Anche la Anca Senti Ti senti Ti senti forte lì Brava Qui va bene Aspetta che teniamo solo una modifica Brava Rilassa del tutto Oh Bene Così Abbandonatissima Perfetto Ancora una Oh Ce l'abbiamo fatta We got it Fermo Forse pure un po' Troppo Ok Ti rilassi Brava Lascia che ti rende la gamba Tutti e poi Ok Tira Dove tira? Qui Perfetto Con calma E' vero Facciamo con calma Fiammissima Rilassa Comoda Ci penso io Con calma Ti rilassi Passa al centro Ok Prova a rilassarti un po' Ok Piega questa gamba Un secondo Brava Rilassati Inspira Fuori l'aria Ok Inspira Fuori l'aria Ok Inspira Brava Bravissima Ok Stendi questa gamba qua Brava Ancora un pochino più sul bordo E ti rilassi Brava Ferma così Ah Yes Brava Ottimo Brava Rilassa tutto e poi Ancora più morbida Barra Sì sì Perfetto Ci siamo Bravissima Bravissima Tutto bene Benissimo Faccia in su Mettiti così Qua era a posto Questo invece era il problema Dicevo sia Abbandona Abbandona Oh come è andata Bene Perfetto Ok Si sopporta? Ah più o meno Questo dirà un pochettino Lo sento Ci dare qua Esatto Con calma Con calma Come va? Mi fa male Ce la fai? Sopportabile? Sì Sopportabile Sì Che faticoso Questa mi va male La right hip Is painful Comparate con l'altra Ce la fai? Male? Malissimo Resisti un pochino Ah aspetta Interno mi sto facendo male Interno no Adesso Ti fai male dietro Ce la fai? Ok Piano Ok Con calma Con calma Con calma Come va? Come va? Dai ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo 3 2 1 Fatto Bellissimo Ottimo Faticoso Questo Faticosissimo Questo Faticosissimo Proprio Ok Allora Vediamo un secondo Comodo Comodo Rilassa tutto E andiamo Come va? Bene Tira? No Molto bene Ok Adesso Va? Va bene Ok 3 2 1 1 E 2 1 Bravissima Perfetto Fai fare tutto a me Solleva un pochino la testa Brava Giù ti rilassi Comoda Perfetto Ok Brava Rilassati Rilassati che è perfetto Mamma mia Hai capito? Com'era la tecnica? Oddio Con calma Prenditi qualche secondo Perché questo è così Mi devo riprendere Take your time Come l'hai sentita? Forte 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 A powerful Approach Ok Pronti? Pronti Ci sei? Bene Tu rilassati Comoda Senza paura Brava Queste lasciali così Benissimo Più abbandonata che puoi Bravissima Ci siamo quasi Ottimo Tutto bene? Tutto bene Vai Stendi le gambe E ti rilassi Perfetto Lascia fare a me Comoda Comoda Brava Ti rilassi del tutto E lascia cadere Il corpo Più più rilassata Più rilassata Senza paura Bene Tutto ok? Tutto ok Altro lato Che ricontrolliamo Brava Lascia tutto rilassato Abbandona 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 Ah Tu Tu Questa scrocchiata È sempre il lato Quello Sì Ok Con calma Rilassatissima Rilassatissima Brava Morbida Morbida Perfetto Bene Lasciati cadere Più rilassata Che puoi Brava Oh Qui vediamo una cosa importante Vediamo Bene Tu adesso devi proprio Lasciarti cadere Col corpo Brava Ti guido io Va bene? Tu abbandonati col corpo Brava Perfetto Ferro Perfetto Ci sei? Faticosa E' andata E' andata E' andata It was the oxypod It's fine Let me check Wonderful Look Look at the blood Stuffing Flowing everywhere Very interesting It's possible Passa in piedi ti dà una ciclanchitina, fai tutti i test che vuoi, se vuoi metti la gamba sopra, tira, fai, tutte le prove che vuoi sull'anca, piegati, ti pieghi in avanti, ti pieghi sulle ginocchia, fai tutte le prove possibili, ma pure le ginocchia, fai tutte le prove possibili, specialmente per le anche, gli esercizi che fai di riscaldamento con il karate, sì, anche le ginocchia non le sento, di solito in questo esercizio lo sento, lo sento, lo sento, è bloccato, lo sento, ti ricordi come stava, si dice, è sciftata la tibia, invece anche quando sto seduta, io la sento in genere che mi fa male, adesso se sto seduta non la sento, ok, so, she feels unlocked the hip, or unlocked hips both, and even much better on the right knee, yes, even after that important crack, e quando faccio così, prima mi scrocchiamo, adesso no, adesso non scrocchiamo più, ok, è andata, ci siamo, è andata, grazie, bene, ok, I hope you enjoyed this ASMR treatment, let's say goodbye to our friend, 3 to work, bye bye, bye, thanks for watching,